Rongram aro Phulbari ramarang kotariangna gita Chief Minister pangchakani ro·ongko songa. Aro crore 139ko sanction ka·anga. Assam BJP dilgipa saksako uni police-ko dokanio jak donganina police officer-rang rim·aha. Saksa bilsi 54 ong·gipa truck driver-ko ma·sina man·gijagipa manderang dokenba siatenga. Bisaoni segipa ra·enba an·o dongani maia namja iarangko uiatna gita damal a·simo program-ko ong·atenga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsani skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parate on·engen. Salantian na·simang koborrangko ia channel-oniko knae rangna gita man·enga. Da·o na·simangna koborrangko joljol ia channel-o parate on·skenga. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma mijal Sonibar salni bako Rongram Phulbari ramarangko tariangpiltaina ba namdabatangna gita pangchakani ro·ongko songe donangaha. Chief Minister baksana ia tom·aniko ong·atani somoio Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, Meghalaya a·dokni Power Minister Pa James K Sangma aro MLA-rang Thomas A Sangma aro SGSma Tirummomininba dongpae bak ra·angaha. Meghalaya a·dok sorkarini miksongani ian Meghalaya a·doko rama sorokrangko namdabatangna gita nisan ka·anirang donga. Iani giminsa iako tariangna gita sanction ka·angaha. Rama sorokrangko single lane-niko intermediate lane-ona ra·dodapanirangko dakenga, jerakode name dake traffic-rango re·rurani nambatatna gita man·gen. Kilometer 60 ramana sanction ka·ani crore 139 ong·a. Je ramaan National Highway 51 ramaoni manangenba MPT rama sorokona sokianirangko nikna gita man·skagen. Ia rama sorokrangna State Highway ramao pangchakanga, jeon mongsonggipa biaprang jekai Tura aro Phulbarirangko man·chapanga. Ia rama sorokan song 40rangko man·chapa, jerakode ia biaprango nambate agriculture-ni gita tang·dobatatanirangko dakna gita man·gen aro pale sim·e cha·gipa manderangba ia biaprango pala sim·anirangko dakna gita man·gen. Aro songreanio nama ramarangko re·na gita man·gen. Iani gimin miksongaha. Iano rama rikamrango nala aro gipin naljokani walrang aro traffic chinrangkoba bang·a biaprangon on·jolanggen inenba mijal salni bako paragataha. Ia Rongram Phulbari rama sorokan namen ru·uta sal somairangoni gitchambatsranggipa ramarang ong·a. Jeon bang·a songrangko re·pakangna gita nanggipa ong·a. Bang·a ramarangan iano namja. Angni pagipa gitcham ia rama sorokni giminan agan ronga je ramaan namen ru·uta bilsirangna nigalchanganikoba galchipanirangko man·enggipa ong·a inenba Sangma aganangaha. Angni pagipa sagi ia rama sorokrangkon namdabatangna gita namen nangnikachim ba joton ka·anirangko dakachim. Aro da·ode an·ching sorkari ia ramarangko namdabatangna gita man·enga. Aro angni pagipani nikjumanggipa chisokatna gita man·enga. Aro song 40 manderangni kamrangko chisokatangna gita man·gen inenba uiatanirangko on·angaha. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma agana, an·chingni sorkari rama sorokrangko tariangna gita namen nisan ka·enga aro man·enga. Jeon bilsi 3ni gisepon rama sorokrangko Meghalaya a·doko tariangna gita crore 1800ko jakkalangaha. Bang·a ramarangko namdabatangna gita man·engaha. Deputy Chief Minister-ni gimin Chief Minister agananga, anga Deputy Chief Minister Tynsongko mitelna gita nangnika jeon da·o ua dilanio aro PWD-ko jako ra·anio bang·a rama sorokrangan dingtanganirangko nikna gita man·batenga inenba aganangaha. Batanggimin sorkaride ian dake somairango 1800 crore ong·e rama sorokrangna tangka paisarangko jakkalangna gita man·jaha. Indiba ia sorkaride bang·a tangka paisarangko jakkalangna gita chol ong·skaenga ba man·enga inenba uiatanirangko on·angaha. Ia rama sorokrangko taraken matchotatna gita raken kamrangko ka·anggenba ia rama sorokrangko bakan man·angaigen inenba uiatanirangko on·angaha. Minggipin koborko knaskana, saksa bilsi 54 ong·gipa truck driver-ko Tripura a·dokni Dhalai district-o doke siataha inenba koborna mijal salni bako paragataha. Bang·a manderang ia mandeko doke siatani bidingo name dake ma·sina gita man·kujenga. Jeon ma·sina man·gijagipa manderangsa ia mandeko chadrapa inenba parataha. Police-rang agana ia a·selan uni gario gate bang·a bosturangko salangani somoio ong·aha. Ua Assam a·dokni Agartala-ona salanganirangko rakengachim inenba koborna aganangaha. Ma·sina man·gijagipa manderang ia Pradip Debnath-ko Dhalai District-ni Ambassa biapo dokangaha. Ua National Highway 8 ramao songreanganirangko rakengachim. Bang·a manderangan ia biapona re·ange niaha ineba uamang sianirangkosa nikna gita man·aiha inenba koboro aganangaha. Ia a·selni ja·man saksa mandeko police-rang rim·angaha aro ia a·selni gimin sandirokani kamrangko ka·anggen inenba uiatangaha. Ia a·selrangko sandiangenga ineba da·o dipat iani gimin name dake chu·gimikrangko parakjangaha. Jeon iani gimin name dake ma·sina gita man·kujaenga. Sianggipa nokdangni manderang agana ia mandeniko tangka 40,000-koba ma·sina man·gijagipa manderang ia dokgiparangan ra·sek ra·e ra·angaha inenba parataha. Songtangni manderang agana ia truck gariko namgijagipa manderang Scorpio gario re·bagiparang Debnath-ko gariniko salongkatenba dokaha. Je manderangan jak donga uamang ia biaponi ta·raken katangaha. Ja·mansa ia a·selrangko name dake ma·sina gita man·gen inenba police officer-rang parataha. Minggipin koborko knaskana. Election Commission of India-ni Assam a·doko Assembly election-na somai salrangko parakata ja·man, mijal Sonibar salnibako Assam BJP dilgipa Deepanjali Kakoti Moranko uni police-rangko dokanio jak dongpaani gimin Tinsukiao rim·angaha inenba koboro parataha. Deepanjali Kakoti jean Khakpathar Police Station-o Sub Inspector Apurba Das-ko chajapangaha. Ia November batanggimin bilsio ong·aha inenba parataha. Ia mande Tinsukiani police-rangchi rim·angako man·angskaha. Ia a·sel ong·ani ja·man police-rang iako segatangaha aro Kakotini kosakoba dokani jak donganina rim·angaha. Aro uni kosako segatanirangko dakangaha. Ia manderangan niamgri dake segatanirangko dakangaha inenba koborna parataha. Ia nikengoba police-rang batanggimin somoiode uko rim·angna gita man·jaha. Koborna paratani gitade bang·a somoion ia nike obostarangko nikna gita man·aigen inenba koboro uiatangaha. Iano aditan political-ni gitaba neng·nikanirangko nikna gita man·engaha. Ia nike BJP party-onin bodnam ong·anirangko ra·baahani gimin, ia mandeni kosako party-ni gitaba ja·kurangko de·angaha. Jeon uni party-ni executive member ong·paanikoba ianoniko ra·gale galangaha inenba uiatangaha. Minggipin koborko knaskana, mijal salnibako bilsi sokkugijagipaoni bia ka·enba oko dongani gimin ba teenage pregnancy-ni gimin Damal A·sim songo Dadenggre CHC-ni ning·ao ga·akgipao tom·aniko ong·atenba manderangna talate on·anirangko dakangaha. Bang·bata changon ia indake bang·a chadamberang me·chikrangni ano donganirangko nikna gita man·rongaia. Iani gimin simsakna gita nangchongmota inenba me·chik damberangna uamang talate on·angaha aro ma·a-parangna didianirangko on·angaha. Tom·aniko ong·atani somoio SDO Jagdish Chelai IAS ia teenage pregnancy ba bi·sa bilsi chu·sokkugijagipani ano dongani gimin aganangaha aro ia bi·sa an·pakani somoio ong·gija an·pakani maia neng·nikanirang dongachim iarangni giminba manderangna talate on·anirangko dakangaha. Dadenggreni BDO Nipon Hajong MCS tom·aniko ong·atani somoio manderangko bang·a namgnirangko ra·china gita aganangaha, jekon a·dok sorkari dakchake on·angenga. Tom·aniko ong·atanio ia teenage pregnancy-ni bidingo doctor saksaba aganangaha, jeon ia indake bi·sa dambeoniba bilsi sokkugijagipaoni me·chikrang bi·sa an·pakani name neng·nikani ong·aba basakobade ia indakani a·selan siaona sokpila inenba uiatanirangko on·angaha. Iani gimin ma·a-parangko simsakchina gita uamang didianirangkoba on·angenga inenba aganangaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knachimsokaniko bilak mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parate on·taigen. Bilak mitela.